Hola amigos, bienvenidos. Today we're going to take a look at some sentences using to be in Spanish. The first one here is Estamos muy felices por ti. We're so happy for you. Estamos muy felices por ti. Él es mi mejor amigo. He's my best friend. Él es mi mejor amigo. Estoy en casa. Ama at home. Estoy en casa. Ella es mi maestra. She's my teacher. Ella es mi maestra. Ellos están casados. They're married. Ellos están casados. Eres inteligente. You're smart. Eres inteligente. Es grande. It's big. Es grande. Let's take a look at some sentences in past tense. Estaba equivocada. I was wrong. Estaba equivocada. Estabas durmiendo. You were sleeping. Estabas durmiendo. Ellas estaban jugando. They were playing. Ellas estaban jugando. Éramos felices. We were happy. Éramos felices. Él estuvo en la cárcel. He was in jail. Él estuvo en la cárcel. Fue una mentira. It was a lie. Fue una mentira. Ella estaba triste. She was sad. Ella estaba triste. And now let's take a look at future tense. Estarás bien. You will be okay. Estarás bien. Estaré allí. I will be there. Estaré allí. Ella te estará esperando. She will be waiting for you. Ella te estará esperando. Seremos famosos. We will be famous. Seremos famosos. Ellas estarán listas pronto. They will be ready soon. Ellas estarán listas pronto. Estaremos de vuelta pronto. We'll be back soon. Estaremos de vuelta pronto. Estará listo mañana. It will be ready tomorrow. Estará listo mañana. If you need a refresher on how to conjugate to be in Spanish, watch this video next to review. Gracias.